amah thangṭhat kho dingin amah bia kho dingin lam a kan hruaitu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan i kan i hmuhton khawm khawhnak hi Lainu Helping Hands team nih organize an tuahmi si. Lainu Helping Hands team hi Pathian nih ram le miphun caah a hman cuahmahmi a si bantukin chungtel vialte, rianṭuantu vialte, tha petu vialte hna Pathian nih an hmang chinchin hna seh, thlawn chuah chinchin hna seh tiah thla kan campiak hna. Pathian bia ka chim hlan ah keimah le keimah tlawmpal te van i theihter ka duh i kei hi CK Hrang Tiam ka si. Saya CK tiah ka aumi zong an um. Saya Tiam tiah ka aumi zong an um. Beni pa tiah ka aumi zong an um. Le atu lio hi kum 2017 khan Rengkun ah a ummi Innsing Bible sianginn kan timi MIT he khin ai tluk pah lengmang i ruahmi Mac sianginn pi ah principal ka ṭuan i atu zong hi ka ṭuan lio cuahmah mi a ṭuan lio cuahmah mi ka si. Cucaah cun ramdang a ummi tete hna zong a bik in tuzan caan ah hika Zoom chungah a ṭhumi a ummi hna zong siseh, ramdang in online in a rak kan ṭhutpimi, a rak kan pumhpimi hna zong siseh, Rengkun nan rak tlun tikah hong kan leng u, hong kan tlung u ti kha ka van in sawm hna. Le kan dihlak tein kan theih bantukin Kawlram ahcun Christmas yati kan ti. Mirang nih cun Christmas season an ti. Christmas caan lio ah a ummi, a nungmi kan si bantukin tuzan caan ah i ruah ding i ka duhmi cu Christmas tuanbia ti si lai. Le tuzan caan ah kan caang thim cu voihnih kan rel cang caah ka rel ti la lo i tuzan caan ah Christmas tuanbia chimh kan duh hna. Le kan ngakchiat lio ah hin ubiak hna nih khan cun van theih men lai. Cun atu nai ah a van kan telpi mi Reverend Tial Khar Rodipa kan timi hna nih khan cun a theih lai. Kan tlanval no lio ah hin a rak lar mi movie cu Indian movie si le love story ti si. Le Minta pa hi Kumar kan rak ti le keimah bantuk i pastal ngai hi rak si. Le Kumar le Mintami kha cu amin ka thei lo. Love story kha part 1, part 2, part 3 ti bantuk khin rak um le kan rak zoh duh tuk hringhran. Tuzan caan zongah Christmas tuanbia nih hin part 4 a neih. Le cucu tuzing tuzan caan ah van chim ka duhmi cu si. A pakhatnak ah Christmas tuanbia part 1 cu zeidah zei kong dah a si tiah cun Pathian dawtnak kong a si. Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran ti kha part 1 cu si. Bible ca ṭialtu Johan nih hin Pathian nih Judah mi hna cu a dawt tuk hringhran hna ti sehlaw khuaruahhar ding a um lo. Pathian nih Judah mi a sual tukmi hna zong a dawt hna ti sehlaw khuaruahhar ding a um lo. Bible ca an ṭial lio ah hin Jesuh a thih hnu Biakam Thar an ṭial lio hna, a bik in Gospel an ṭial lio hrawng ah hin vawlei cungah a fim cemmi miphun cu Greek miphun an rak si. An philosophy a rak sang tuk hringhran. Le cu i an philosophy pakhat cu zeidah a si ti tikah cun tongh khawhmi, hmuh khawhmi, ei khawhmi, din khawhmi thilri paohpaoh hi cu sualnak thil ṭhalo evil a si tiah an rak zumh. thlarau thil lawnglawng hi a ṭhami si tiah an rak zumh. Cu chap bei ah Judah mi hna nih Pathian sinah thla an rak cam i lunglawmhnak an chim tawnmi cu zeidah a si kan ti ahcun Bawipa Jentail mi ah na kan ser na kan ser lo caah na ka ser lo caah kai lawm tuk. Saram ah na ka ser lo caah hin kai lawm tuk. Sal i na ka ser lo caah hin kai lawm tuk tiah lawmhnak bia hi an chim tawn. Mi cheukhat le bang nih cun Bawipa nu i na ka ser lo hi kai lawm tuk ti tiang hna khin thla an rak cam. Le tuzan caan ah zeidah ka chim duhmi si ti tikah cun Johan thawngṭha bia ṭialtu Johan nih Pathian nih vawlei a dawt tuk hringhran ti a chim tikah hin Judah mi hna nih an i fian tukmi cu zeidah a si tiah cun Pathian nih kanmah a kan dawt bantuk hin Jentail mi hna zong hi i tluk i ruang tein a dawt hna ti kha an van i fian tukmi si. Cucaah cun Biakam Thar kan zoh tikah Jentail mi hna sinah thawngṭha bia phuan a simi cu biathuk biathuk a si. Mirang holh kan van i hlan ahcun mystery a si. A thuk tukmi thil a si. Zeicahtiah Biakam Hlun ah Judah mi hna nih Pathian cu kan ta lawng a si. Pathian mithmai le dawtnak cu kan ta lawng a si ti an rak i ruah lio caan ah khan Johan nih a van i thawh riangmang i Pathian nih vawlei a dawt a van ti tikah hin mi vialte kha a dawt dih hna ti a chimnak kha a si. Cucaah cun D.A. Carson, New Testament scholar minthang tukmi pa nih cun cauk pakhat a ṭial i Pathian dawtnak kong a thuh ning, a kauh ning a ruah tikah a cauk ṭialmi cu The Difficult Doctrine of the Love of God a ti. A thuk tukmi Pathian dawtnak kong tiah a ṭial. Baibal ca kan rel tikah fapa tlau tuanbia khi tuzan ah Pathian bia a ngaitu vialte hna kanmah cungah pumpak cio kan cungah Pathian dawtnak a thuh ning le a kauhnak a kan hmuhsaktu si ti zong kha van langhter ka duh. Rom caṭialtu nih cun a ngan panga a hme pariat ah Pathian nih a kan dawt ning cu hitihin a langhter. Misual kan si lio caan ah a fapa kha a thi tiah kan chimh. Zumtu nih hin kan i nunpi cem ding mi cu Pathian nih a ka dawt ti hi si. Christmas kan hman tikah nifatin te kan nun tikah kan i nunpi ding cu Pathian nih a ka dawt tuk ti hi kan i ruahchan awk si. Atu nai ah Aa Thang nih hla a kan sakpiak. Biatawi a chimmi ah khan kei ngakṭah buangro hna Pathian ka cung i a ṭhat ding ti kha van chim. A chel caan ah cun kan nu le nih an kan thihtak tikah maw, kan pa le nih an kan thihtak tikah maw, kan i bochanmi hna nih an kan thihtak tikah hin kan vawlei a cim cang, beisei ding a um ti lo, zeizong vialte dih cang tiah a ruatmi zong kan um kho men. Asina belte Pathian nih a ka dawt ti kan i nunpi ahcun cucu kan thazaang a si ti kha van chim ka duh. Daw Aung San Suu Kyi khi a pa an thah i ngakṭah a si lio caan ah khan kum hnih le thla khat lawng a si. Cucaah cun zumtu vialte hna nih Pathian nih a ka dawt, Pathian nih a kan dawt ti hi tuni thawk hin Christmas kan hman tik zongah hmailei ah kan nun tik zongah i nunpi hna usih ti kha ka van in sawm duhmi hna si. Christmas tuanbia phat khatnak cu Pathian dawtnak kong a si. A pahnihnak ah cun zeidah a si kan ti ahcun fapa peknak kong a si. Pathian nih vawlei hi a dawt tuk caah a fapa ngeihchun kha a pek ve. Pathian hi thil a siang tukmi si. Kan cungah thil a siang tukmi si. A siang cemmi zong a si. Isaiah a ngan pakua hme paruk ahcun hitin kan hmuh. Kan caah ngakchia pakhat a chuak cang. Fapa pakhat pek kan si. Anih cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal a hmunmi Pa, daihnak bawi a si lai. Ve. Pathian nih a kan pekmi cu cucu a si. Van chim chap ka duh. Fapa a kan pekmi cu hodah a si? Genesis a ngan pakhat a hme 26 ahcun Pa Pathian nih kha rau law minung cu kanmah muisam keng in ser siam hna u sih tiah a ti. Hi Bible caang le Kolosa ngan pakhat 15 le 16 kan zohṭi tikah a chimmi cu Jesuh Khrih sertu a sinak zeizong vialte amah hmang i sermi Jesuh a si ti kha kan i fiang kho. Fapa a kan pekmi hi zeizong vialte sertu Pathian kha a si. A pahnihnak ah Johan a ngan 14 a hme paruk kan zoh tikah Jesuh nih kei cu lam le biatak le nunnak ka si tiah a ti. Johan Johan 11 25 kan zoh tik zongah Jesuh nih kei cu nunnak le thawhṭhannak ka si tiah a kan chimh. Fapa pek kan simi hi nunnak hrampi a si ti zong kha van chim ka duh. Isaiah a ngan 14, eh sorry, Isaiah a ngan pasarih a hme 14 ahcun fapa pekmi cu Immanuel ti a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak khi si. Pekmi fapa hi nifatin te, second tinte, minute tinte, nazi tinte, ni chiar te a kan umpitu Pathian a si. Hallelujah. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Mathai a ngan pakhat a hme 21 ahcun pekmi fapa cu khamhtu a si tiah kan chimh. Cucaah cun tuzan caan ah pekmi kan tincomi fapa hi sertu Pathian, nunnak hrampi Pathian, zungzal i kan sin i a ummi Pathian, a kan khamhtu Pathian kha a si ti kha van chim ka duh. Christmas tuanbia phat thumnak cu zeidah a si ti ahcun aho paoh a zummi cu a ti. Zumhnak kong a si. Zeicahdah ti ahcun Biakam Hlun kan rel tawn hna i kan theihmi cu Biakam Hlun ahcun sual i thianhnak ding caah raithawi a hau. Cucu nawlbia nih a pekmi hna an si. Nawlbia zulh lawngah khan sual ngaihthiamnak an tinco tawn. Re a thei tuk hringhran. Cucaah cun New Testament Gospel hi thawngṭha bia tiah kan auhnak cu nawlbia thawngin si loin minung leikam nih tuahsernak thawngin si loin zumhnak thawngin a simi kha thawngṭha a sinak cu a si. Le thawngṭha ti a umzia cu zumh timi a umzia cu cohlan, Pathian dawt ti kha a si. Jesuh nih a kan kamhmi cu Johan a ngan paruk 37 ah khin aho paoh ka sin i a rami cu ka hlaw hna la lo, ka dawi ṭhan ti hna la lo ti. Atu lio caan ah online ah a lar ngaimi cu khamhnak a tlau kho maw tlau kho lo ti si. Hika zawn Bible caang nih a kan chimhmi cu aho paoh dik le hmaan tein a sitmi zumhnak he a zumh taktak ahcun a khamhnak a tlau kho ti lo ti kha si. Sinain Laimi lakah hin zumtu lakah hin a min men Khrihfa, a min men zumtu i ti piangthar taktak lomi zumhnak a dik taktak lomi zong hi kan um kho ve. Cucaah cun Baibal caang nih ca nih thawngṭha a kan chimhmi cu aho paoh Fapa Jesuh Khrih a zummi cu zungzal nunnak an hmu lai tiah a kan chimh. Ahohmanh ka sin i a rami cu ka dawi ṭhan ti hna lai lo, ka hlawt ti hna lai lo tiah a kan chimh. Nikum kum hmasa ah khan India ram ah thil khuaruahhar ngaimi pakhat a tlung. Hringtu nu pakhat nih a fale ka cawm kho ti hna lo a ti caah a fale pathum bak khi a kal lio cuahmahmi tlanglawng cungin a hlonh hna. Minung i kan i dawtnak hi cu rikhiah a nei. Nu le pa hmanh nih hin fale hlawt khawh an si. Sinain Baibal nih a kan kamhmi cu Salm chungah na nu le na pa nih an hlaw hmanh hna sehlaw kei nih cun kan hlaw hna la lo ti. Hallelujah! Kan biakmi kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuzan caan ah kan zumh ruah ahcun a fale kan si caah zeitik hmanh ah a kan hlaw lai lo min thangṭhat ko seh. Christmas tuanbia a part linak cu zungzal nunnak kong a si. Aho paoh a ka zummi cu a zummi cu zungzal nunnak an hmu lai ti. Zungzal nunnak tinco hmuh timi cu zeidah a si ti ahcun Pathian nunnak i hrawm kha si. Pathian nunnak ngeih kha si. Zungzal i a nungmi cu Pathian lawnglawng a si. Cucaah cun Baibal nih a kan kamhmi cu aho paoh Jesuh Khrih a zummi cu zungzal nunnak, Pathian nunnak kha ai hrawm lai tiah a kan chimh. Kan Khrihfabu ah a re thei pahmi evangelist, a sifak pahmi evangelist pakhat kan rak ngei. Tuchun ni hna cu siseh law bawmtu thlopbultu bawmtu a nei men hnga. Anih thih lio caan ah khan cun zawt lio le thih lio caan ah khan cun bawmtu hi an rak har ngaingai. Tahan ah ummi an si. Rengkun ah an nute he an ra le cancer a rak i thop. Le beidong in Tahan lei ah an rak tlung. Tahan lei ah thlop a si. Ni nikhat cu zing ah an nupa tein an tho i kan nu tuchun cu thiang tein hong ka kholh. Angki rang hong ka ei. Bawngbi dawh taktakmi hong ka hrukter. Style e e min hong ka ṭamh tiah a ti. An nu kha a khuaruah har tuk hringhran. Zeicahdah cuticun kan tuah lai a ti. Zahan zahan ah khan vanmi hna nih thaizing zanlei suimilam pathum ah kan rak in don cang lai an ka ti caah ka zoh hna ah hin an thilthuam a var tuk ning le an i dawh ning le duh an nun ning ka tuak tikah dawh tein ka ṭamh ve ko tiah a ti. Zanlei pathum ah cun a nunnak a dih. Tuzan caan ah ka chim duhmi cu zeidah a si ti tikah cun zung a zum taktak mi hna nih cun zungzal nunnak an neih tikah hin Pathian sinah hnangamnak zong an nei ti kha van chim ka duhmi si. Tuzan caan ah Christmas tuanbia kan chimmi hna hi part 4 ṭhen li ah kan ṭhen khawh. Pakhatnak ah cun Pathian dawtnak kong a si. Pahnihnak ah cun fapa peknak kong a si. A pathumnak ah cun zumhnak kong a si. A palinak ah cun zungzal nunnak kong si ti kha van chim ka duh. Voikhat cu Khrihfa sizungpi pakhat ah pastor a ṭuanmi Joseph Wallace timi pa hi a um. Nikhat cu doctor te nih kha mizaw pakhat a um. Minute 2 lawng a nung cang lai. A hrum a ai. Cucaah cun pastor pa zeital tuahpiak na duh maw an ti. Pastor pa nih cun minute 2 lawng a neih caah a va kal i Johan a ngan pathum a hme hleiruknak hi a relpiak. Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun kha a pek. Aho paoh a zummi cu zungzal nunnak an hmu lai. Sual phawt an si ti lai lo. A fale a fapa a fa nu an si zungzal lai ti kha a relpiak le cangka in damlo pa cu mirh zimziam tein a thi a lan ti kha kan hmuh. Tuzan caan ah zumtu u le nau vialte hna Christmas caan kan um lio caan ah hin Christmas tuanbia hi i chinchiah hna si u law tau si law Pathian lei hoih hna u si Pathian ca nung hna u si Pathian sinin hnangamnak nei ko hna u si midang ca chuahnak si hna u si ti kha ka van in sawm duhmi hna si. Kan dihlak ca Pathian nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Kai lawm hringhran.